Awˬ ha 21 maˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ 26 te leh 39 hk'a gaˬ. Giˉdonˍ leh shaˍnsoˍ awˬ co-e ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh laiˉ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, g'aˇ hteꞈ kuˬ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ leh k'oˆ ve, Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ geh ca caˉ daꞈ la ve le? tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ neˇ chaꞈ chiˆ oˇ ve shiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ neˇ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw oˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ-e leh, vaꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ. Oˇ htaˇ, vaꞈ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, miˬ haˍ kuiˬ lo g'aˇ hteꞈ g'uiˇ yaꞈ-e leh, g'uiˬ po hk'aw lo loꞈ-e leh k'a suh peuˬ sheˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ lehˬ Saˍtanˍ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve tehꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ la ve yoˬ. Leuˉ leh neˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ htaꞈ kawˆ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Awˬ ha 22 maˬ. Haiˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ g'aꞈ k'oˬ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ 45 te leh 48, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 13 te leh 21 hk'a gaˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw cawˬ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon mawˇ hawˇ leh hpu pa chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh bon yehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, shu htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve bon yehˬ lehˬ, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ haiˬ te kuiˬ hk'e le hpehꞈ la piˇ lawˬ ve le? tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mawˇ hawˇ chehˇ ve chaw leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ bon yehˬ awˬ baˬ lo g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, venˇbaˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw g'aꞈ k'oˬ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui laiˉ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, Nawˬ chi hk'e te ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ heˆ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ tuˬ le? tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te luˬ leh, shehˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ te peuˬ tuˬ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.